Dai, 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 bene, brava! Dai, dai, Mamma mia. Vai, vai, vai! Eccola, eccola. Vai, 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 Aurora! Dai, dai, oh! Via, Aurora! Da lì entra. Dai, dai, Giulia, dai, Giulia! E dai, non tiri. Allora. Sali, vai in mezzo, sali, vai in mezzo. Aspetta. È caduta da sola. Vai, Giorgia, vai, Giorgia, vai! Vai, Giorgia! Vai, no! Vai, Fede, subito, brava, vai! Dai, figliotto, dai che è buona! Dai, dai, dai! Oh, bello, brava, dai! Ecco qua. Giorgia, vai! Vai, vai! Vai, Fede. Dai, Giorgio! Rispondi, no? 4 metri, eh. Sì, sì, beh. 4 metri, qua. Tira in porta, eh. Tira in porta, dimmelo. Dai, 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 dai! Dai! Madonna, mamma mia! Buona, bella, buona. Bella. Peccato. Vai, Giulia! Dai, tira, tira! Tira! No, va dentro! Ma perché? Ma perché? Vai, vai, Giulia! Vai, vai, vai! deboli dopo, se pol. Dai, su, dai. Vai, Fede! Vai, vai, che sbaglia! Dai, Fifi! Dai, dai! Vai, Madi, però! Dai, Alessio, dai, dai, Alessio, dai, dai, che va, dai una mano. Dai, uno che dai una mano. Bravo, bravo. Portogruaro, in questo stadio fantastico.